up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasa bayo kormo we wanto de young one. We winsu alamala. Wan sweet new yari. Ya ayari disi na ayari sang de crucial jis mamaser nang. Pe you le foral lek young one lek borgu fa kondere o abifte kon crucial besluit san o sorgu tak yu garam ching yu afop ching libi kaseti o moro fara. Ja, en me baro di Noord-Kokomit, Zuid-Oost-Kokomit, West, wins PDF mamaser nang karif ko archi en luko de prens partori en bis don janga para rut. Ja, masar gambo me badnes ma oktu anyu yari en me wis dem bunyu yari om dat masar gambo takek bak ayar disi na o yari pe a verstang oro ko. Ma pos mi being, pos mi godoro me being ba alas mo odi na trasi de diaspora de senamang di na trasi we guardian odi en we aksi de a de banye de sturu ko arki de prens partori om dat tide o leg bepalen zijn die na eerste die bakken in een jaar zou dua programma natuurlijk uno van programma die we charun we na leen u 25 mei want dape aprobi musloso ano zo zeggen Asatorde. In feite, a point of correction, brother, ano dapa probleem musloso. Dape sorgu taka probleem no komoro. dat ik had ook Ja, daarbij zorgen dat het probleem zou bij abitubem ruim op. Nomus komoro. Oké. En dat want taki, dat heb kraka a president disi en baka. Ja, dat heb kraka en baka. Fagodoro. Want aan durfiteit die ateki. Want de façon president, dat temen taki dat me luku go terug. Ja, dan Eva zo'n president die taki geef het volk brood en spelen. Want we gaan winnen verkiezen die komen. Maar het volk niet komt vooruit. Nee. Not niet gebeurt. En ta lange dan monik ba. En dan monik ba want ik ba panja en toch is scattering. Dat ik ba scattering die je go leni. En die je go leni. Al jere jam je te je wan sanere. If misap tak je poren toch. Ja. De go leni wan leisi. Je tak. Ik alleen enough pairente. Ja. A tweede leesi. If na shwiti to, je komt bakadame op een rente ji. Ja. Derde leesi tak ne yaman di se poren da me skruva rente ji alok tu. Ja. En in atra fasis du want i moest teken. Want i want ja volk brood en spelen. Ja. Dus de teka hier rente. En dat je go denki na me de zonvloed. Ja. Dem no de moro sumo de sumo tang. I verstaan toch? En dan de soort beleid dat die president is dat nee. Me go feta feti en me durf doen en dat durf doen. Dat je ziet dat de successen sa aboku. Kar wanf den konji mi wanf den succes like inflatie. Isabito. A beetje schuld los af. Ja. Isabito. Sociale voorzieningen G. Ja. Alla de sandate. Dus une prati pakket, wisu orga ina sani eji pakket, un atrobanga dati man data na ho. Hot item voor regeren taki me prati pakket no. Die verstand ook, asane go om taki, im seta libi taki, te nana sa bayo kormo no demoro. Ja. Dat de Lucia, de Robbie, de Ronald, dat de man dat libi, nanga dem chin libi. Seti. Ja. 5 en een pistool. Nou, helemaal goed. Nou, juist, Asani. Kijk, Asani zie je hem zo, te je nou pak osso. Ja. If you know seti osso boom. Ja. De ting sang e komoro bi, want ayo, you know, de moro, toch? Nee. Dat is zo'n probleem dat je abi. Ele, if you set dat door boom, die de ting, da alibe go gewoon doro. Alibe go doro, en ap je tamara ven, utaki, jongen papa lukuno. Papa set dat door juno. Sure. In het begin, abe tranga wel. Ja. Ja, want aleki ting, dan kan de imboro op zo moro tranga. Ja. Imgo chapu, imgo prani. Ja. Leki chino lo basani. Kan die potwan krabita, go tai krabita. Ala de monati. Ala de san. Omdat ja.
Zijn de me kweta ka tordisi. Dat die luku san fini dat de mo vindt dat je discrimineert. Maar anodati. Nee. Na leri je go teki. Ja. Na leri je go teki fu shifa akang. I verstaan. Ja. En dat je shitaki sadesma fu bedu na fesi. Da umus charen go doro na lek faye taki toch. Ja. De chintaki hey papa lukuno. Ja. Maar dat jong go doro. Natuurlijk in moeder. Jong go doro. Ja. En if kan de papa bedu ouderwets. De doen dan a tenf no. Correctie. Je corrigering, je meka kon de modern. Je jokting, na je gramting. Ja. Je verstaan. En dat na beleid sa president is. Ja. En daarom ik mitaki, we karaka chan baka. We overige video. So, dat doe je dat want taki na de successen san boko. Je verstaan, alla de succes boko. Dat je shitaki, wa losani, change. Sanobe man do vanaf 2010. Ja. De san dat je shitak de do no. Jima tori. Ja, want jullie know, a regering sabe dat visie. Ja. Afasa de bedrijf komen de populair. Ja. Dus dat bedatori. Ja. De populair, je gisma dan eigenlijk, de mij lukt dat sa, ama suiti, nou, boom president. Ja. Maar amane luka kodre, ama lukt op dat moment wang, ama takere no moji pakket, meji dati, meji disi. Maar president is dat, no, luko, bepaalde tori na kondre, no zit boom. Nee. Bijvoorbeeld, moet je een voorbeeld, if you look energiebedrijven Suriname. Om een sessie, a kondre bems die alamu, ja, voor steun IBS voor IBS dreigen. Ja. Maar dat nog kan dat door nooit. Nee. You, like consument, je gebruikt als stroom in pijving. Zo simpel is het. Zo. En een bedrijf moet maar dreigen door. Ja. En de regering dat niet. If me die zo'n miljoen alamu, met die als steun, ja volk, toch? Dan zie je dat een money dat ja. die kan gebruiken sociale en dan moet dat een beetje moeilijker. Zo, maar je no, brand met coinatori, omdat je dat compositie na staratief niet. Ja. Omdat mi koiri mi gwin kondere. Ja. Mi tang. Mi shi mi sabi. Je verstaan. Ja. Dan na song wai konf soso. Dat. Sosa song. A winti. Anga winti. Dus dat. De date konf soso. Ja. De rest na keihard in worko. Ja. En in pijfen. Ja. En de egoleris budgeteer. Want mi sabis maluku nono a koul na Holland. Ja. Das manelete kachel herde. Nee. Nee toch? Winsas mada oso das mij weer dekkie. Ja. Dus na besparen. Besparen, ja. Natuurlijk. Das mij weer dekkie. Dan neti en moroko automatisch. Ja. Want dat je wat don. Ja. Je sabi toch de hele dag kachel. Ja. Dus dat gebruik je minder energie. Dat is aan de. En dat we lukken kon traceren ja zo na lek feita kasan if ABS. Je verstaan. Want afaya de leta starati. Ja. Suma i denke pai. Lante pai. Lante pai. Lante pai, ja. Dat hij kan shippen waka. Lante pai. Lante pai. Natuurlijk. Isabi. Ja. Maar een bedrijf op work komen. Een bedrijf moet importeren sani. Ja. Want if we trafu borom. Dan we herbirti. Na afaya. Nee. Dat trafu dat moest bij. Ja. Dat pelanti even na money dat. Terwijl if je pai keihard van stroom dat EBS no man galanti. Nee. Taki papalanti. Want trafu borom dat pe in baien jimi. Ja. Nee. EBS e goine eji saka. Want dat pe de mai budgeteer toe. De mai set alibi. Dat de mai sa precies takere no. Want trafu borom u abon reserve be bai poti. Isa watanga dal en bai de sanya. Ja. Maar je begreep dat die afvallen no os dong dat. Eigenlijk
maar president Chan, dus door denk je dat amano boeren. Want de vorige regering ben je puno. Ja. Maar in economie een stap vooruit. Nee, want Je begrijpt toch? sabepsa, a vorige regering, minotak metaken en metataken omdat me kwechi, daarom ik metaken. Ja? Te yugo mantina fouru ren. I hari tagu blat. I trowe i fouru nyanji de fouru. Fa de dat yanga denke ba. I na noal noteler de noal lesineji den. In de do noti en de filus da prasi de vernietig. De go krap grond to de disi de dati. Maar de denaren iji de nyang yanga denk ba. Maar ino mancha wan volk so. Nee. Wan volk ino mancha so. Wan volk i mus lera volk. Je wan uku faka uku. Leren fa mus fisi. Leren fa mus naptape eji futu. I verstaan dat hij begrijpt. En dat had ik al leren dat hij de hij leren. Dat je leren. Aso asanego. En nasan dat hij met een familie biji eteranga. Asan dat hij met een familie teranga. Ja toch? Want if a panga manes pande libiti de gomi tamara. God zal zorgen. Isabi toch? Dan in berika taka familie dat op panya. Want de check wana precies na sem libi. En door leer de chief den talanga. Maar dan moet je anders dat natuurlijk de leren de grandpa visie. Ja, maar dat talanga na smabaka faya yotang. Zo simpel is het. Isabi toch? Ja. Isabi via kouri da steraki. Forsten toch de smaba udu faya. De heb ze tak baya akuru era me kosdon kisa baka faya. Ete kwara. Asan dat no. No. Nee. Wat belangrijk is, wat hij eerlijk Meshifa president doen. President takeren no. Wansani, en lagi pa di no usulang at ching, imlera ching imspar. Ja. En dan pa bigi puta sensasi si. Ja. E wan probleem kong akan godape. Ja. Sensasi spar. Dus a regering di si el bigi lukatori wat usabi mo dragamo. A oleko angas. Ja. Angas. 2028. Ja. Isabi to. Dus imis bigi set iutori fu saptak ere no tamoni kong bufur wat isap bebalaman mo mga sensi to. Luku soma, sonsma anu abuan olo. Ine sheng made. Ma olo de. Amone gritipsa ini. Ja. Want sana sani. Omdat, mana wan falak wet de manim an. Ja. Awet dat mak mazergamu. Minokoti moko. Awet dat die mus go terug. Altijd die mus go terug. I muso. Die mus go terug. De verdeerdesma mek desma jere samsa. Sama volk dat. Afonso dat die stabilisatiefonds. Ja. Bede vanaf 2013. Dus a vorige regering. Meka wet. Ja. Maar die een fonds. Ja. Ik kapot afonso. In meke. Maar die niet lukken moro. Nee. Je begrijpt. Jere. Yo teji nana sa bayo. Want dat tipsa. Ja toch. Mi meko afonso. Ja. Bombi di bombari. Ja. Di sanga dati. Da. A papiera van afonso. Want bijisma leer mi. Tak wet. Alibisma e meke. Ja toch. En wet na libisma e change. Zo simpel. En dus de kapis papiera dati. E troenga wansi. Want isabi. Willen ze weten stak. No woro kangen. Ja. Je verstaan. Zo de je mi toch. Ja, dus 2013. Afonso meki. Maar nooit de ma put money in afonso. Dus in principe in mekwansani. Omdat de man sabi. Kijk, de a economie fine Europa bo. Want is sa tante bi yani betakbak stabilisatie toch? Una manhã stabiliteit. Dus je begrijpt, in een regering het move. En in een mixing sensie money de. Nee, no kan. Wat dan was automatisch. Nee, iedereen omdat zijn je libi wa consumptief beleid je creëer, je sabi toch. Je na fuji afvolk dan sang da je nyang. En de man is no be nyame so. Tak hier want 10 cents ja. Dan men nyang 1 cent. Dan lib 9 cents ja volk. Nee, de man ben nyang 9 cents. Dat de be lib 1 cents ja volk. Na talanga da bis golden. Ja toch. Dus dat is zijn een affonds toch. Dus a regering die staat no 2028 toch. We beginnen Luca fonds dat die we beginnen potting. Ja. Natuurlijk, we hebben pot money, want money is dit hè. In een beetje, maar 2028 dat we zorgen dat die money ik wil naar fonds. En natuurlijk, want we zijn ook toen natuurlijk dat bepaalde wet
Ino Yeah. makoso mo ina fosu. Nee no kan go, maar fosi go moro. Right. Nanga fadema set asan disi. Ja fonsu nyon libi. Yeah. Isap tak de man chiswa money. Iya toch? Ja. De man chiswa money want dat be de wan vereiste tak if you do asans dam de zeker Ja. tak yo pot money Ja. apple for the doors. Yes. Isabi. Ja. En na apple for the doors na lek sayo taki inego sumara. Nee, ine go marini. So, De probleem de big probleem de. ja. Da plus ino kan go taki tak metek ala. Nee. Nee, ino kan tek ala. Ik kan tek ongeveer 23% van BBP. Ik kan tek Ja. eta money dati. Ik raak Dus na saye verdien Trusko baka. de trusko baka. Ja, Trusko baka. Dus altijd die kan tapa a mogelijkheid Ja, de de. fi tapa olo dat baka. Maar, wat maar de mater. Alla wet sande. Ja. Is a parlement dat de meka wet. Dat pe wete me kito. En is a pasane te fu plafond. Van man baka easy voor. Easy voor belle kasa. No you talking want me lang am kata patur dat ina wichi mi. Want jere jaso. 2013 na torbe. Ja, ja toch? Dat de mas katara money. Ja, 2010 de ma kochi Ja, so ja. kursu tu takte. Ja, ja. Ala sambe bunta de yeni tak ya uno manya stabiliteit un Ja. panya money. Isabito. Ja. Dan money scare. Ja. Isabito. In serf contact 2016 na so de anga neti des upedem Kolem. kolen. Ja, dat. Ie verstaan. Ala de sanda tataki. Ja. Dus na tutori sa wetak jan. Ja, ja. Dus den begreep dat de maluka sani. Maar a wet no be laten toe alleen wet. No be laten toe voor leni zomaar. Ja. Dat sa de man doet dat de man op laat. Ja. Alleen plafond. Yes. De man open. Ja. De aite de open te wan pisi beshi de 5 plafond no be de Nee, moro. La dat is wel heel olo. A ti so an oro. Je gaat song. Je sha song te ale ko ye nati. Ja, dat is dat ook. Ja. Maskeer toch? De man scare. Ja toch? Dus alla de to dat die. En met dat gaan vallen ook toe dat keren. De san dat die in bloku omdat. Wet de, volgens de alasande. Maar in het parlement, ik kan corrigeren altijd. Dus Ja. als dan is die samen van leg afvallen uit. 25 mei, Ja. toch? 2025. Om sap ook toe. Dat keren nou, if a fonsu achter de man put money. De man de juiste man. Die draait onder. Die moest kondraai. Ja. Want sak we na dat metaki, daarom ik metaki. Onjafa programma. We leggen uit. En sommige kan tak sa wani. Ne mofo. Na intenki. Ja. Isabi toch. Maar mi, leggen wasan uit tak jere jaso. Jom sabi, puset yu libi. Ja. En im sab suma kaset yu libi. Asa de wan mooi sani. Vijf jaar lek vrouw. Ja, wan vrouw. De shiwa man. A erde amadata pon uku. Ja. Amai drink sopi abakadoro. Ja. Amai drumu. Da yo luka for amandat langa lek uma. Di abi verantwoord tu fu yupking. De go de takiere no. Mi wan tro angai. Je mato. Mire, je me kan grap dat. Nee toch. Je lukt trasa ook toe. Dus belangrijk is, met Taigunu, van het programma die zie, dat lukt de torati, de juiste man om poti, om kiezen 2025. Omdat ik kan make alle wet, maar in het parlement, if je een meerderheid, ik kan veranderen maken. Ja. En ik kan gewoon niet. En dat bestaat before. Ja, 2013. Aso de mai go op money. Eleni. Yes. Elen vrij talanga. Skeer. Uvi van de Leen no de Feni. Lassie. Alasi. Verdamp. Verdamp. Met hij. Gwanga harde schijf. Alles aan No wasani. Isabito. Ah. En dat no kan. Ja. Je dragon kondere abara. Je de man wasakanga papira. Yes, dat is. Zo een moderne computertijdperk zou je libi. Kabatuba, God forbid. Je verstaan. Dus dat onverstaan zijn dat. Maar je ja. Je takte onpisi. Wampukung kong. Dat hoe archa kong. Aya sabakutain. Ajeng an ajeng. Vai ta fini, pade yo de mi, vai ta firo, de la bumi, vai ta fini, Yorusuma, kaba mi bakao, ye la bumi, ye kosi mabaka,
ye oigri mabaka, ye jotemi, mate lukumi, la faye firi, Jarusuma, kaba mi baka, ye buriami, fight a firi, mate jotemi, fight a firo, ye lafumi, fight a firi, Jarusuma, kaba mi baka. Tangi tangi meu begi funo kirimi. Ondre baya me begu bana. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi me begi funo kirimi. Gorota bugunu na jau komite. Agorota bulibi diweshi de na jau konsabe. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi na me begi funo kirimi. Abileto, abileto. Me begi baya. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi me begi funo kirimi. Masragado ye krimi pasi, me mi muaka. Wayala ogri, nangade maka. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi na me beki funo kirimi. Wabileti, wabileto, wabileto, wabileto. Tangi tangi me beki funo kirimi. Aja, tangi tangi me beki funo kirimi. Wabileti, tangi tangi me beki funo kirimi. Tangi tangi me beki funo kirimi. Tangi tangi me beki funo kirimi. Wabileto, tangi tangi me beki. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi me begi funo. Ngoro isanu kumi bakaji. Tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi me begi funo kirimi. El tigre. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi me begi funo kirimi. Wabileto. Tangi tangi me begi funo kirimi. Wabileti. Tangi tangi me begi funo kirimi. Wasragado waengi. I mean no one moxi moro, be no one takanga moro. Nana mi ne libi feyandi libi, mi ne libi jarusu libi. I Miami no one moxi moro, be no one takanga moro. I mean no one moxi moro, be no one takanga moro. Sortugado na jugado, dire potisto na mi pasu. Sortugado na jugado, mete que o black antiquifo na kimi. Sortugado na jugado, dire potisto na mi pasu. Sortugado na jugado, mete que o black antiquifo na kimi. Kisimoy, algo kisimoy, tengo gozama, adentro me kunuma, dentro me kunuma, tengo gozama, dentro me kunuma, algo kisimoy, tati kio dry na kibaka. Master Bro, Yawi Waka, Jackie Nico, Abaku time. Tati kio dry na kibaka.
Rusuma. Ega go kisimoy. Dentro me kunuma. Hite. Yori na kuku fabo. Yora rutu fabo. Bajeta batra mina pado. Bajeta batra mina pado. Bajeta batra mina pado. Yori na kuku fabo. Yori na rutu fabo. Moro de trusu moro meko. Sababa lang alamal. Ay marsa saka niks. Alleen maar gebabbel. Babbelatin, reken en nun. De sabili bi moro Yusrefi. Alleen maar babbelaars. Marsa saka niks. Desse cabo fuka fado. Majeta batra una fado. La papa la pala pole. La nego na sorpresa. Wane ti brisiri no mo. Wane ti naga wane. Master Phil. Chawi waka. Samakutain. On danse puro. You do a mooi bigisma. Lolo you lane. Saka bicha na manida. Saka gagrong. Papa la pala pulo. Lolo sting. Papa la pala puli. Papa la pala pulo. Boy besi mama. Yede mi kompola. Yede u kompola. Polo da mi ba. O yera desma. Nana hip. Hey, Itali mini nation. Sexy waka mama. Popigi besi dama. Alade. Dan je first dan archi maluku man taki unom secha bon want if he seka bon den groen frokto fadon de man de chara kondro fadon inom duen dat na esperesi tapanga libi dati data na libi I verstand zij moest doen zorgu taki 2025 de karakachan baka want hij pure mooi isabi toch hij zit in kong abetranga maar in 2024 sam ubereik in 2024 ino kan me kwanterman ko scattering da yo go baka na tempe de mambetaki baya me beji te kare kere abrawan mino mapailanti mam no mapayato som no mandisi dat no makko beur moro isabito en if anu gwet kot bijitonto na bijitonto tankoti je verstaan en je verdraagzaam na mouserefi o libi a racisme achter want dat no charugo we hier ook samen kwamen wala mala de jaso if no wan wervelstorm komt na wala mala na alla soort rasai te chagwe dus me ku libanga userefi isabi toch omdat ja tu soort libisma no mo ya bun libisma nga takru libisma en dat de alla sei isabi toch en sami wante yunu taluka libi poranu asani maak je economisch weerbaar benut elke vierkante meter op je perceel. Want dat kan je, dat kan horen knappen. Volk moet in het terangate. Dan moet je denken, je brei uit. Je gaat door. Isabi? En de katak mino wan jaja sarnama, mino wan jaja sarnama, mino de afhankelijk. Mi de afhankelijk voor mi grond. Anga mi oso mi pching. Metaku granta niftide. En mine na masar dignity gambo. Ja, pamirman, wak tap tide. Maar volgens mij, tapu. We takamu baka una trowe dot it op straat. Hoor je kondre kring. If je hoor je kondre kring, dan altijd you leksanama kan tak ai mi e je mi kondre
En minawa echte sa namang. Want te minawa sa na strati, plastic saka of batra, met chaga oso, suku, potinwa baki. En dan, altijd, anytime, ik kan taki, ik hou mijn land schoon. Met akong grantangi, te wanteralisme.